siin doktor Heigo Ritsbeck, rahvusvahelise Püha Katoliku Kiriku kardinal. Oma loengutes kirikust tahaks täna pidada loengu teemal teenida Jumalat sümbolitega või jumalateenistuse sümbolid. Kui me loeme Rooma kirja algust 12. peatükki 1. salmi, siis apostel Paulus kutsub meid üles andma ennast ohvriks. Ja kreeka keeles kasutatakse siin mõistet, mis kätkeb endas rituaalse ohvri toomist. See tähendab seda, et kui püha apostel Paulus annab soovituse kristlastele, kui nad kokku tulevad, mis nad siis teevad, see on kui rituaalse ohvri toomine. Ja salmi lõpetab fraas, et see oleks, mis meie mõistlik jumalateenistus. Meie mõistlik jumalateenistus on rituaalse ohvri toomine. Ja termin jumalateenistus on kreekakeelne termin tseremooniast, siis mida jumala rahvas jumalale toob. Kui me tuleme Hebrea kirja 9. peatüki juurde, siis 1. ja 6. salm toovad samuti meile täpselt need terminid, mida Vanas Testamendis templi jumalateenistuses kasutatakse. Ja püha apostel Paulus kasutab neid termineid, nagu juba mainisime, ja samuti ka mujalgi leiame Uues Testamendis neid termineid, mida Vana Testament kasutab tseremoniaalse jumalateenistuse kohta. Mis näitab loomulikult väga selgelt meile vähemalt ühte, et kristlikul usul on väga tugevad juured Vanast Testamendist. Jeesus Kristus ei tulnud siia maailma missiooniga alustada midagi täiesti uut. Ta tuli siia selleks, et täide viia see, mis oli juba siin olemas. Ta esmane sõnum oli, nagu me teame, parandage meelt, Jumala riik on lähedal. Ja Vana Testament ja Uus Testament on omavahel väga seotud. Sinu usuisa on Abraham. Ja mida Abraham meil on andnud? Peamiselt usu. See on tema suur panus. Siis tulevad Siinai mägi, Mooses. Ja kui me loeme 4. Moosese raamatut, siis mida see meile annab? Ühe korra, rituaali, tseremoonia. Siis tuleb Taavet, mida tema annab meile? Psalmid, orkestrid, erinevad instrumendid, suured koorid, käte plaksutamise. See kõik on osa sellest pärandist, mida me Kristuses oleme saanud. Ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Kui me tuleme nüüd Uue Testamendi juurde, siis Jeesus käis sünagoogis. Jeesus oli vaga juut. Jeesus tegi läbi ise taolise liturgia. Ja kui me tuleme pühtu söömaaja juurde, siis me näeme eriti, kui täpselt peeti kinni sellest vanatestamentlikust liturgiast. Jeesus ei muutnud mitte midagi seoses sünagoogi teenistusega. Ja esimesed kristlased või esimesed kirikus olijad, kui me võiksime öelda, olid siis inimesed, kes alustasid sünagoogis. Jeesus käis Jeruusalemmas kõikidel ettenähtud pühadel, 12-aastasena on ta templis just sellel põhjusel. Ja me tihti rõhutame seda, kuidas Jeesus võttis templist piitsa ja mida Jeesus tegi nagu teistmoodi, aga vaatame sellele, millega Jeesus oli nõus. Jeesus ei olnud, tal ei olnud probleemi mitte liturgiaga jumalateenistuses või psalmide laulmisega, vaid tema probleem oli korruptsiooniga ja seda ta ründas. Aga kõik muu selle vastu Jeesus ei olnud midagi. Ja kui sa läksid templiteenistusse, said kõik sinu meeled haaratud. Sa nägid, sa kuulsid, mida öeldi, sa ütlesid, sa haissid, sa puudutasid. Ja see oli kõigi inimmeelte tõeline pidu sellel jumalateenistusel.
aeg oli selleks eraldatud, 1 päev nädalas. ja siis siin on ka meie ihu väga tähtsa koha peal. nii et kõik see on äärmiselt oluline, kui me räägime Jumala teenistusest. meil on vaja sümboleid. Sümbol tuleneb kreeka keelest, tähendab millegagi viskama. kui me näeme ühte sümbolit, siis see sümbol räägib rohkem. kui heisatakse Eesti lippu, siis me seisame valveseisandus. kui me näeme, et kellelgi on ümber sõrme kuldsõrmus, siis ei tähenda seda, et minu naine oleks ümber selle sõrme keeratud, vaid see, et ma olen abielus. mul on siin veel sõrmuseid, see sõrmus ei iseenesest ei anna mulle meelevalda, et ma olen piiskop, see on piiskopi sõrmus. aga see on sümbol sellest. või see sõrmus näitab, et mul on doktorikraad teoloogias. Need on kõik sellised sümbolid, nad on kokku liidetud millegi väga olulisega. loomulikult see tükk metalli ei ole mitte doktorikraad. see tükk kulda ei ole siin mitte piiskopiks olemine. aga nendel on tähendus. sümbol toob meiega kommunikatsioonis hästi palju meile asju, mida me saame aru. kui me läheme kirikusse ja näeme seal altari ees ühte härrasmeest mustas ülikonnas, tema kõrval ühte kena daami valges kleidis, siis me saame aru, see valge kleit ja loor kõik sümboliseerib seda, et siin on pruutpaar. siin on tegemist laulatusega. ja kui me jälle näiteks läheme kurvale sündmusele, matustele, inimesed on seal mustas. leinavärv on seal. teatud sümbolite vastuvõtt või mitte vastuvõtt on ka väga tähendusrikas. kui ma annan sulle oma käe tervituseks ja sina oma käe paned selja taha ja mulle kätt ei anna, siis on see väga suur solvang. ka meie kultuuris. alles hiljuti me elasime kaasa kõik Oscaritele. Eesti mandariinid jäid sellest küll ilma. aga mida see kuju, selle Oscari kuju siis nii suurt on, aga see on sümbol millestki. sümbol millestki suuremast. kui president astub ametisse, siis ta annab ametivande ja loeb teatud sõnad. kui me asume ka meie igapäevaelus näiteks erinevaid pühasid tähistama, näiteks jõulupühi, siis me ei tule kokku oma perega ja ei hakka näiteks jogurtit üheskoos sööma. oleks ju väga tore jõuluõhtul jogurtit süüa. aga me ei söö. me sööme sealiha, me sööme hapukapsast. me sööme teatud asju. Ameerikas on tänupüha. seal süüakse kalkunit. ei sööda mingisugust lambapraadi. ja see kõik on väga oluline, kuidas me suhtume ühte või teise asja. Need sümbolid ütlevad rohkem. kui Jeesus näiteks pesi jüngrite jalgu, siis see oli iseenesest niivõrd tugev sümbol, et see andis suurema sõnumi, kui seda oleks paljude sõnadega saanud edasi anda. Jumal lõi korra, Jumal lõi süsteemi. kui ei oleks siin maailmas seda süsteemi, siis need kosmoselaevad Apollo, mis oleksid maalt startinud kuu suunas, me poleks teadnud, kas nad jõuavad maa peale tagasi või mitte. aga näiteks sellele, et Jumal andis meile korra, me võime täpselt öelda täna, mis kell tõuseb päike, näiteks 25. detsembril, issand aastal 2050. Jumal lõi korra. ja see on see Jumal, kes on muidugi vabaduse Jumal, aga kes on ka korra Jumal.
ja selles sümbolite maailmas me saamegi kõik sellega kokku. Ja sellepärast Jumala teenistuses, selle nii tseremoniaalses osas kui ka muudes osades on sümbolitel ja korral väga oluline tähendus ja tähtsus. Amen.